ada ikan. Mancing dulu ya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi sanak mancing semua dimanapun kalian berada. Semoga kalian sehat dan bisa strike hari ini. Oke, hari ini saya sama teman baru, bukan teman baru, lama banget. Coba baru mancing masalahnya dia ini sudah vakum sekian tahun. Kapten dengan tetap gaya yang sama. Wah, ini mantap ini narik ikan ayam-ayam kemarin. Wah, semoga hari ini kita dapat strike yang lebih besar lagi, strike yang lebih jos lagi lah. Ini air masih naik tinggi, ini udah dari tadi turun, masih belum ada tanda-tanda. Oke sanak mancing semua, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen channel Sanak Fishing, dan temukan keseruannya di sini. Oke, lanjutkan. Kapten strike, mantap. Iya, jenis yang sama batu guys. Wih, Kapten strike. Kerapu guys. Wih, kerapu kelas berapa tuh Sanak? 3 SD kah? Kelas 3 SD. Ya, lumayan. Belajar online dia. Belum lagi daring lu lihat makanan makan. Belajar online dia guys. Kapten strike lagi dengan handline fishing. Apa yang naik tuh? Putih-putih. Wow, mantap, ketemu merah. Wah, keren. Angkat Sanak. Nah, ini ketambah merahnya. Kenapa ketambah merah? Karena bibirnya seperti bergincu. Nah, jos, lanjutkan. Mantap Sanak. Tap. Parudi. Aduh, dengan reelnya yang sedikit gimana gitu, tapi mati strike. Wah, dompet. Ini ikannya rasa ayam. Apa ini? Ikan rasa ayam, pogok. Angkat, iya, lumayan, ya kan? Ikan itu, bukan karang tapi. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian dari Allah. Ujian dari Allah. Ini adalah perjuangan. Mohon. Terus. Wah, lambat. Kapten strike. Apa itu Kapten? Ikan kah? Sepertinya batu. Iya, sunu. Woi, deket-deket dulu. Woi, sunu merah. Anunya, pegang buntutnya. Iya, ini Sanak. Ini nih kita nih biar orang-orang agak-agak. Nah, ini ikan mahal nih, makan enak itu nanti nih. Mantap. Jos, lanjutkan. Terus Kapten. Hah? Baru masuk PAUD guys. PAUD sudah tahu sama udang. Oh, baru main-main, belum sekolah. Belum sekolah. Main di halaman, Ya Allah. di pasir dia. Itu. Woi, ikan tuh mantap, ketambah lagi naik. Jos. Setelah beberapa purnama Sanak, akhirnya saya diberikan strike. Entah ini ikan atau apa itu? Guys, tambah guys. Apa ini Sanak? Ini yang namanya ketambah Sanak. Tambahnya merah. Ini Sanak lah.
Warnanya merah. Ini idaman nih yang dicari-cari dari tadi. Jangan diulur terus. Mantap. Bawahnya sangkut langsung ditarik. Jos anak. Mari lanjutkan strike-nya. Cakep. Strike apa ini? Tambah anak. Tambah kecil. Lumayan. Strike terus anak. Woi. Ternyata ku goreng kering. Nah, tuh. Pak Rudi strike. Ya ini. Kenapa ini? Tambah mantap, Pak. Bagus. Ya, Juventus. Ventus guys. Lumayan, jos. Akhirnya sanak. Saya tahu strike apa ini. Lumayan melawan lah. Wih, sunu. Namanya kerapu sunu. Kerapu enak sana. Kerapu mahal, enak. Mantap. Akhirnya Pak Rud strike. Pelan-pelan, santai. Angkat ke atas coba. Angkat lurus aja. Ya. Angkat dulu. Wah, kerapu kelihatan sudah orangnya tuh. Terus. Wih, mantap kerapunya. Lumayan. Sini dulu, Pak. Mau dirilis kan? Nah, itu mantap. Wih, Kapten strike. Apa itu? Wih, loncat kayak talang-talang sana di belakang. Nice. Guys. Batu atau apalah anunya lah. Nama aslinya kurang tahu tuh pikirnya. Itu. Ya itulah pokoknya. Angkat guys sensor. Strike sana. Tambah ke apa gini? Oh iya. Tambah cilik. Tambah cilik. Cilik mana? Angkut terus pokoknya. Bungkus. Ikan ayam-ayam. Wih. Gob buzi. Gob buzi. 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 Wih, naikkan. Sangkutkan. Kapten strike. Apa itu kapten? Wih, kerapunya muter-muter. Kelas berapa SMP itu? Kelas 3 SMP lah, lumayan. Wih, mantap. Lanjutkan sana. Wih, kapten stok jar. Mantap. Ada jenggotnya. Ikan jenggot berarti bawahnya air. Itu. Angkat terus, Pak. Pelan. Iya. Perjuangan guys. Iya. Apa nih guys? Kirapau. 6 ya kelas 2 lah itu. Apa ini? Wah, besar. Wih, besar sana. Lumayan. Apa ini? Sana. Pinky winky lagi. Mantap. Terisi kayaknya. Wah, enggak apa-apa, yang penting ikan. Narik dulu. Ada, ya. Kurasa. Kurasa. Lanjutkan. Oke, sanak. Kita sudah kembali lagi.
hasilnya ya alhamdulillah masih ada, biar kecil-kecil tapi masih ada. Oke kapten, capek kapten. Oke sanak, sampai ketemu di trip berikutnya. Hari ini kita nggak ada jackpotnya, semoga Hari ini trip kita dihantam nanti, gelombang guys, gelombang tinggi guys. semoga trip nanti dapat yang bagus, karena tadi alurnya tinggi sekali jadi kita nggak berani sana, sakit hati. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, komen, dan share.